Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dengan keizinannya, dengan rahmat serta kasih sayangnya, alhamdulillah, pada hari ini adik-adik tingkatan 1 SMK Inanam masih diberikan peluang oleh Allah Azza wa Jal untuk menonton video ini dan mengikuti program orientasi SMK Inanam. Selamat datang ke SMK Inanam. Nama saya Mazhar Syahros Muhasib, merupakan guru pendidikan Islam untuk tingkatan 1 dan tingkatan 2 juga. Jadi masuk PKP, selepas PKP nanti adik-adik semua akan jumpa ustaz lah, mengajar pendidikan Islam. Jadi salam perkenalan, salam ukhuwah. Ingat ini rupa, nanti masuk sekolah nanti tegur, Assalamualaikum Ustaz, macam itu. Ya, alright. Jadi untuk perkongsian Ustaz pada kali ini adalah berkaitan dengan kerohanian. Apa itu kerohanian dan apakah elemen-elemen, apakah poin-poin penting dalam kerohanian. Sebelum itu kan adik-adik, sebenarnya Ustaz happy apabila Ustaz ada slot dalam orientasi untuk adik-adik secara online ini. Sebab yalah Ustaz dapat berkongsi idea, dapat berkongsi ilmu dengan adik-adik sekalian. Maklumlah PKP ini biasanya kita jumpa dalam kelas kan. Tapi sekarang kita cuma jumpa dalam telefon. Telefon. Jadi teruskan menonton video ini, insya-Allah dengan poin-poin yang Ustaz kongsikan dalam video ini memberi manfaat untuk adik-adik sekalian. Macam itu. Jadi berbalik kepada tajuk asal berkaitan dengan kerohanian. Adik-adik sekalian pernah dengar satu lagu? Dia punya lagu lebih kurang Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad pesuruh Allah. Cukup. Nanti kamu pergi sekolah, saya sambung lagi tu lagu. Okey. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Kerohanian ini adik-adik sekalian merujuk kepada betapa kita ini kenal pada Maha Pencipta. Siapa pencipta kita? Allah Azza wa Jal, Allah Ta'ala. Betapa kita ini kenal dengan Maha Pencipta, itulah antara poin-poin penting dalam kita punya, dalam kerohanian itu. Adik-adik sekalian, sejauh mana kita kenal Allah? Sejauh mana kita kenal Allah? Kan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seorang sahabat. Sahabat itu bertanya, Nabi, wahai ya Rasulullah, di manakah Allah? Lalu Nabi pun menjawab, di atas. Allah berada di atas. Maksudnya Allah ini berada di atas, bermaksud Allah ini
berkuasa, bermaksud Allah ini adik-adik sekalian benda yang akbar, benda yang besar, benda yang besar. Jadi sejauh mana kita kenal pada Allah ini bukanlah merujuk berapa kali kita ini melihat Allah. Adik-adik sekalian, sedangkan para nabi pun tidak semudah-mudah melihat Allah, dan tidak semua orang mendapat keizinan untuk melihat wajah Allah. Ini kan pula kita orang-orang biasa, kan? Apatah lagi kita ini orang biasa. Jadi kan adik-adik sekalian, kan kita mengenal Allah ini, pertama tanda kita kenal pada Allah ini ialah sejauh mana kita ini mengamalkan apa juga suruhan Allah. Perkara asas lah. Okay? Perkara asas apa? Solat. Nah, masuk tingkatan 1 ini, sama ada laki-laki maupun perempuan, kan? Laki-laki kah sama ada perempuan kah laki-laki kah, sudah mula ada yang sama ada laki perempuan, majoritinya sudah akil balik. Ini khusus untuk perempuan. Mungkin sebahagian laki-laki sudah akil balik. Akil balik itu yang macam mana? Adik, nanti waktu tengok video ni kan, lepas tengok ini video, tanya sama bapak ataupun sama mama. Kalau tiada mama, tiada bapak, tanya pakcik sebelah, tanya makcik sebelah. Macam mana mau tahu kalau sudah akil balik? Saya ini lelaki ini, tanya kamu orang punya mama, tanya kamu orang punya bapak. Pandailah dorang jawab itu. Ustaz bagi clue. Mimpi. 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 Tanya dorang. Tanyalah dorang, Pak, si Ustaz bilang kan, kalau akil balik ni dia kena mimpi. Apa maksud tu? Pergi tanya dorang punya, tanya kamu punya beliau. Bagi perempuan, dia sudah datang bulan. Bukan datang pergi bulan, datang bulan. Datang bulan. Haid lah maksud dia. Kan kamu pergi di Speedmart, kamu beli yang macam roti pound tu. Mesti kamu tahu kan? Yang itu. Kemudian kamu pakai. Sebab apa? Sudah datang bulan. Jadi bila begitu adik-adik, bermaksud kamu sudah akil balik. Bila sudah akil balik, bermaksud solat sudah wajib. Kan? Sepohon kayu, daunnya rimbun, lebat buahnya, serta bunganya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun hidup sedih betul 1000 tahun, kalau tak sembahyang, indah ada gunanya. Gitu. Solat itu tiang agama. Inilah bukti pertama, inilah tanda pertama bahawa kita ini sayang Allah. Ini baru yang pertama. Kita tunaikan perintah wajib Allah. Nombor 1 tentang solat. Hei, adik-adik dengar. Nantikan. Bila kamu sudah masuk kubur. Masuk di kubur. Masuk ke alam barzakh. Okay? Perkara utama yang akan ditanya oleh 2 malaikat, Munkar dan Nakir. Munkar dan Nakir adalah tentang solat. Nah, jadi bila sudah akil balik,
Perkara pertama yang wajib dilakukan oleh adik-adik sekalian adalah berkaitan solat. Ustadz yakin adik-adik ada yang sudah terlatih daripada kecil sampai hari ini yang solat 5 waktu sehari dan semalam. Ustadz ucapkan tahniah. Tahniah untuk pelajar, tahniah untuk ibu dan juga bapa pada penjaga yang sudah memberi didikan yang betul kepada anak-anak sekalian. Bagi yang belum melaksanakan, sekaranglah masa terbaik untuk buat perubahan. Sekaranglah masa terbaik untuk buat perubahan. Sudah masuk tingkatan 1 kan? Mesti mau sholat. Jadi di rumah ini lagilah senang mau sholat. 5 waktu sehari semalam duduk di rumah sahaja, lagilah senang mau sholat. Kalau pergi sekolah, kena singgah sana lagi, singgah situ lagi, singgah depan sana, singgah belakang sana, baru dapat sholat, kan? Kalau di rumah, hanya di rumah, senang mau sholat. Jadi, apalagi kita mau tunggu? Dengar sini adik-adik, ini Ustaz mau cerita nih ya, Ustaz mau cerita. Perasaan atau tidak kan? Sekarang ini musim-musim PKP, musim-musim musim-musim COVID, kan? COVID-19. Dia daripada 2019 sudah ada, 2020 tidak selesai-selesai, sekarang sudah masuk 2021. Masih digelar COVID-19, COVID-19. Dia merujuk kepada tahun dia itu, 2019. Kalau perasan lah adik-adik kan, sudahlah dalam keadaan COVID-19 ini banyak lagi berlaku gempa bumi, banyak lagi berlaku macam tanah runtuh, banyak lagi berlaku macam banjir, kan? Adik-adik ini Ustaz mau cerita nih ya, Ustaz mau cerita. Sebenarnya ini antara ceritanya begini. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, ya ini peristiwa ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diangkat ke langit. Okey? Diangkat ke langit. Dalam peristiwa itu kan adik-adik, Nabi Muhammad ini diperlihatkan ada satu gambaran. Teman Nabi Muhammad ketika itu adalah malaikat Jibril alaihi salam. Waktu diangkat ke langit, waktu dalam peristiwa itu, antara peristiwa yang berlaku yang diperlihatkan oleh Nabi itu apabila Nabi ini melihat seorang perempuan tua. Lalu Nabi Muhammad ini bertanya dengan malaikat Jibril, "Ya Jibril, saya nampak perempuan tua lah." Lebih kurang begitulah dialognya. Siapakah itu? Lalu apakah jawaban malaikat Jibril? Satu jawaban yang cukup mengejutkan Nabi Muhammad apabila malaikat Jibril ini jawab, "Wahai Nabi Muhammad, itulah sebenarnya dunia. Itulah gambaran dunia. Gambaran dunia yang sudah semakin tua, sudah semakin uzur." Bayangkan peristiwa ini berlaku 1600 tahun dahulu. Pun ketika itu adik-adik sudah digambarkan bahwa dunia ini dalam keadaan uzur, sudah macam orang tua kan? Jadi sekarang boleh bayangkah selepas 1600 macam mana sudah itu, macam mana sudah dunia punya tahap keuzuran itu, kan? Apa yang berlaku pada ketika ini sudah banyak disebut dalam hadis-hadis bahwa akan banyak berlaku pelbagai bencana alam, pelbagai, dan ada juga sesetengah hadis itu sebut, bukan sesetengah hadis, sesetengah tafsiran hadis ulama yang menafsirkan bahwa antara penyakit yang datang itu antaranya penyakit-penyakit yang berjangkit macam COVID-19 ini. Adik-adik,
kemudian bencana alam, kita sudah banjir, ada tanah runtuh dan sebagainya. Kan? Jadi bayangkan dek, adik-adik sekalian, ini tanda-tanda kiamat sudah hampir. Kiamat sudah hampir. Macam mana keadaan kiamat? Usah sentuh sikit. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Dengar. Dua ayat ini cukup untuk Ustaz terangkan macam mana gambaran hari kiamat. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Kan? Maksudnya Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Mafhum dia lebih kurang kalaulah kami, kata Allah, kalaulah kami ini kasih goncang-goncang ini dunia, kalaulah kami kasih goncang-goncang ini dunia, wa akhrajatil ardu athqalaha, terkeluarlah, wa akhrajatil, dan akan terkeluarlah isi-isi bumi ini, wa akhrajatil ardu athqalaha. Isi-isi bumi ini macam debu-debu yang berterbangan. Isi-isi bumi, kita ni isi bumi hancur macam debu-debu yang berterbangan. Itulah gambaran hari kiamat. Ibu yang menyusukan anak sampai lupa dia sedang menyusukan anak. Ibu yang mengandung sampai lupa dia mengandung bila berlaku kiamat itu. Dan kiamat ketika ini adik-adik sudah semakin hampir. Hampir sudah. Nabi Muhammad pernah ditanya, "Ya Rasulullah, bilakah kiamat berlaku?" Nabi kasih tunjuk begini. Tengok saja ini jari manis dengan jari tengah kita ini. Tengok dia punya perumpamaan. Pendek saja sudah kan? Begitulah perumpamaan hari kiamat. Hampir berlaku. Jadi apa yang berlaku ini adalah tanda-tanda kiamat. Kalau pada umur 13 tahun ini adik-adik, kiamat sudah hampir, kita ini masih belum lagi sholat. Sedangkan yang solat ini pun belum ada jaminan masuk surga dan selamat pada hari kiamat. Kalau tidak solat, apatah lagi. Itu pertama Ustaz punya isi, poin. Ustaz punya perkongsian. Jadi dia tentang solat. Jadi adik-adik sekalian, di rumah solat wajib. Di mana-mana pun solat wajib. Di rumah lebih senang mau solat. Maka solat bermulai hari ini. Paham? Paham. Alhamdulillah. Jadi adik-adik sekalian, itu yang pertama. Tanda kita ini mencintai Allah, yang pertama kita menunaikan segala suruhan-suruhan wajib Allah. Ada berapa banyak lagi suruhan wajib Allah? Ada banyak. Tunaikan segalanya, itu antara tanda bukti kita cinta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ini adalah poin terakhir Ustaz, yaitu tentang cintakan Rasulullah. Rasulullah, dalam mengenangmu kami susuri lembaran sirahmu, pahit getir perjuanganmu membawa cahaya kebenaran. Adik-adik sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini merupakan kekasih Allah yang wajib kita follow.
Bukan di artis-artis kita follow. Nabi Muhammad ini wajib kita follow. Tanda kita ini sayang pada Rasulullah sebagaimana kita ini sayang Allah, kita ikut semua perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi suruh buat, apa yang Nabi bilang jangan buat, tidak buat. Sebagai contoh, masuk sahaja akil balik ini tingkatan 1, antara perkara yang sudah diwajibkan masuk akil balik adalah menutup aurat. Bagi laki-laki daripada pusat sampai ke lutut adalah aurat. Lain daripada itu bukan aurat. Perempuan yang bukan aurat muka dan telapak tangan sahaja. Lain daripada itu aurat. Masuk tingkatan 1, wajib tutup aurat. Tidak tutup aurat sepanjang-panjang kota yang aurat, berdosa. Begitu. Jadi Nabi Muhammad suruh tutup aurat. Tanda kita sayang pada Nabi adalah dengan buat segala suluhan Allah. Contohnya ini, kita ini tutup aurat. Kasih tinggallah itu perangai yang sudah tingkatan yang kamu dari derajat 1 sampai derajat 6. Yang suka lagi menayang-nayang rambut sama rakan-rakan termasuk sepupu. Bukan marah ini, betul-betul nih. Kasih tinggal perangai kamu yang suka menayang-nayang rambut, suka menayang-nayang lutut, nampak lagi bulu lutut. Masuk tingkatan 1 ini, kasih tinggal semuanya. Jangan lagi kamu membawanya sampai umur 13 tahun. Kiamat sudah hampir, kamu masih menayang aurat. Woi, jangan. Jangan kamu macam-macam. Indak kau tahan tu api neraka tu, geng. Mau bagi tahu sama adik-adik bahwa tutup aurat itu sudah wajib. Masuk tingkatan 1 ini apatah lagi. Bagi tahu sama mama sama bapak, pak sama bapak, mama sama bapak. Bagi tahu sama diorang, bapak, jangan lagi dikasih bilis seluar yang pindik. Kasih bilis seluar yang menutup aurat bapak. Sama juga bagi tahu sama mamamu, kasih balik kau tudung. Pakai cantik bah ini perempuan kalau pakai tudung. Belajarlah pakai tudung sudah umur 13 tahun. Dengar sini, bila kita ini tidak pakai tudung adik-adik sekalian, bukan kita saja berdosa, kita juga bagi dosa sama kita punya bapak. Sayang bapak kan, tidak mau bagi dosa sama bapak kan, pakai tudung. Begitu. Itu 2 contoh, ada banyak lagi sebenarnya, banyak lagi. Itu contoh sahaja untuk bagi adik-adik semua faham bahwa bila masuk tingkatan 1 kita wajib ikut apa Allah suruh, apa Nabi suruh. Begitu. Itulah pendidikan Islam. Itulah yang kamu belajar sama Ustadz nanti. Mudah-mudahan. Jadi pelajar-pelajar sekalian, mudah-mudahan video yang pendek saja ini adik-adik sekalian dapat manfaat dari faranya, dapat macam termasuk pula ini kerongkong ini, dapat ilmu daripadanya, amalkan supaya bukan kamu saja dapat pahala, nih si tukang ceramah ini pun dapat pahala, mudah-mudahan. Jadi kita jumpa lagi dalam siri video akan datang. Adakah lagi? Tidak tahulah, dalam kelas akan datang, mudah-mudahan. Doa-doalah mudah-mudahan PKP ini cepat sembuh, COVID ini cepat berlalu. Ustadz doakan kepada yang menonton video ini berada dalam keadaan yang sehat, hendaknya mudah-mudahan selalu berada di bawah lembayung rahmat Allah. Mendapat kesehatan, dijauhkan daripada penyakit yang betul-betul bikin takut juga ini. Mudah-mudahan adik-adik dengar cakap mama bapak, jangan melawan, apalagi macam-macam lah.
Oke, kita jumpa lagi. Ustaz sudahi dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.